Parang di masyado maganda. Nadarikit maisog. Chuchuwain niya kay kuha niya, boto niya na babae. Ang name ni sir? Mark Joseph. Sir, first picture. Totropain o jojowain? Kon, natropa out. Kay. Warayla. Second picture. Kon, jujuwain. Bakit? Mausay ya. Kon, jujuwain gyap. Kay. Mausay. Ade. Kon, jujuwain kay mausay tunya sa isikat ya. Ade la. Jujuwain gyap. Kaya ano? Kay dako tiya di naratog. Anong name ni sir? Shan. This is the first picture. Jojowain o totropahin? Jujuwain. Bakit? Maganda. Ito, second picture. Jujuwain pa rin. Bakit? Maganda pa rin. Ganda to. O ito. Jojowain o totropahin? Tutropahin. Bakit? Parang di masyado maganda. Ay, bini. O ito, Mika. Jujuwain. Bakit? Idol ko yan eh. Ito, last. Jujuwain. Bakit? Siyempre si Ivan Alawi. Eh! First picture, jojowain o totropahin? Totropahin. Bakit? Rayla. Derko type. O to, second picture. Totropahin. Bakit adat uyab? Kaya ano? Derko type. Sige, ade. Yun! Jojowain. Kaya ano? Sarap. Ade. Jojowain. Kay. Bini. Yeah. Ito, last. Totropahin. Di ko type. Ano? Totropahin. Di ko type. Pasensya na iba na. I love you. Gian. Sir, first picture, jojowain o totropahin? Tutropahin. Bakit? Warayla. Tsaka ito. Ito, second picture. Ano tutropahin? Bakit? Waray dire. Waray na direct dito. Ito, jojowain o totropahin? Jujuwain. Kay. Waray kay bias ko ito bini. Ade. At tutropahin. Kay. Waray. Basta tutropahin la. Ay, ade. Tutropahin. Kay. Waray kay tsaka gyap dito. Anong name ni sir? John Caneta. Jojowain o totropahin? Ito. Tatropahin. Bakit? Tiya humor bagat same kami. Ito, jojowain o totropahin? Bagat chuchuwain niya kay kuha niya, boto niya na babae. Jojowain? Ito, jojowain o totropahin? Aya. Tatropahin. Bakit? Same kami gabit humor. Bin. Ito. Amo giha. Tatropahin. Bakit? Same with humor. Bini kay Bloom kasi aka. Oo. Okay, ito. Tatropahin giha. Bakit? Buta ni Ivana. Anong name ni sir? Artre Dubla. Just call me Dodo in short. Wow. So ito, first picture, jojowain o totropahin? Jujuwain. Bakit? Mosay. Say pa kay Dugang. Idol. Ito. O mugiap. Mugiap kun maroyag ya. Ade. Yes! Idol! Bini! Jojowain? Kaya ano? Mosay. Tas idol pagod. Kun maroyag ya piyala. Oray baleri ka rin pirit. Jojowain o totropahin? Barkadahon na la. Kaya ano? Adet batang Quiapo na derkit maisog.